kami ni dibata na sumurong siyang sambut na roha ima mga ramoti ate-ate do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Kurian itu hata ni dibata kita sambut na di bagasan mingguan ima nanienet siyang buku panurirang Jeremia bindu 10 sada mamuka siyang ayat 10 sahat ro di 20. Jeremia bindu 10 sada memuka siang ayat 10 saha ro di 20 songonon mahatana tapayun ihud ma di bagasan rohata. Jadi nunga Tuhan Jahuba pabotoho ni tuau umbahen huboto di patari dahon hodo ujui tuau pambahenan nasida aleang wau tudoson biru-biru na tinobu tu pamotongan jaladang mamoto rohaku audo HP tinutup nasidai mando one ita ago mahawi rabdo parguena jala ita siapon ibana siantano ni akana mangulu asa unang be ditarimoti halak warna alai paruhum nati gordo anggoho ali Jahuba Zebaot hodo si uji bia do roha Saina idau kudo partu bolan mutu nasida enunga tuho ugiling parbada aku di bageni songonondo hata ni Jahuba tu bawa akan nasian anator akan manguru hosam akan nimnado unang beho manurirangi marhiti-hiti kuar ni Jahuba asa unang dibunuh tangan nami ho di bageni songonondo hata ni Jahuba Zebaot idama marlulu maau dokpak nasida ikon mate ma akadoli-doli bunuh ni poda mate aktura paron hubur anak nasida dohot buru nasida jaladana dong tiba di nasida ay paro okku majea tu bawa akan nasian anato di tahun partu bulan dopa nasida imasahatna kuriani tuhata monotajaha judul ni bibelta perikop tanaki dibahan ditahi akabawa sian anato manodos si Jeremia anatot imasada huta tuk kandak sida ni Jerusalem jala sianido asal ni si Jeremia sabdini jadi molotajaha di Jeremia bindu sada sian anatot do nasida lapatan na merancang na martutup lao pamatehon mamunu si Jeremia ima pangisi ni hutana sabdini puasa ala dipabangkit Jahuba si Jeremia gabi panurirang laho pasahaton picang-picang sien dibata tu bangsona sandiri. Jeremia diutus oleh Tuhan untuk menyampaikan ancaman peringatan Tuhan kepada kaum keluarga, kepada bangsanya, kepada saudara-saudara setanah airnya sendiri. Jala ido parukilan ni si Jeremia nopoa molotajaha adong kesempatan di kita menjaha subibu ku panurirangi saya mula-ula di Papua si Jeremia parukilon na di bagasan rohana macen holong rohana tu bangsona tu tondongna tu alialena tu hutana sabiri ale ikon ibana ma disuruh Jahuba pasahaton picang-picang tu todong tu ali-ali tu si songkok tu keluarga nain nasian anaton ado na bui buat tas yani gabe si pahusor-husor gabe rendungan di kita na parjulu bijo Tuhanido kita asahok kita maka holomi keluarga si songkok todong ali-ali nampe si pata los nasida sardiri do na manulak kita di johon di bantah kita asa tokton taha holomi asa satia kita tu keluarga ta tu si songkot ta tu akatondong ta tu akalialita nampe si pada los nasida sardiri do na manulak kita sohon hatani Tuhan Yesus digaluk luat do marsangap akapanrira kecuali di hutana sardiri hurian itu kata sipata adong do tiga faktor membenjolma membet kita adong halak nabarani mando neng bangkota
memutus hubungan tu keluarga nasab diri. Sepatah ya do bigot tas ada keluarga sada halak namando itak nyon dan anakku beho, itak nyon dan buakui beho amoku, itak nyon putus mah hubungan tak. Kurian itu harta marhiti kiti buk panurirang Jeremia di tugihon do tu kita manang songo dia pe balgani hasalaan ni keluarga, manang songo dia pe jahat ni keluarga, manang songo dia pe kugusna, manang songo dia pe parsahitonna hagalionna, manang songo dia pe parasingonna siak kita. Naso jadi gotapon, naso jadi gotapon hubungan tu keluarga, tu anak, tu ama, tu ina, tu si soho, ima muda dan kita sendiri. Alani mau tak pakai istilah Presiden Amerika na julo namando right or wrong is my country. Bui do pakiot tadi. Salah manang sitong tong do amak kui. Salah manang sitong tong do anak kui. Salah manang sitong tong do anggik kui, abak kui, ibotok kui. Naso jadi kota hubungan tu si. Dan gabe tabela tapasitong hasala anak dan gabe tapapeo uhum alai manang songo dia pe tong doi kon hakolongon pribadina anggo comana alani mariti kiti pasorion ni panurirang Jeremia ditogikon do tu kita tu sada sikap ima holong naso marpangaci holong naso marsyarap maradopon keluarga maradopon muda dagita sendiri asata guruhon biaman jalo keluarga ta siang keberadaan tanpa syarat. Ido na nyalaman jalan diulahon panurirang Jeremia jalan macam marukil do panurirang Jeremia alani naso jadi hal Kristen mando dengan aku ho tu anak nasab diri manang sama dia pe kondisi anak naik naso jadi hal Kristen mando tu amongna manang tu inana dan inokku beho dan amakku beho manang sama dia pe keluarga tetap keluarga, anak tetap anak. Dipitsang pangalahona, alian gocol manai angko pribadi nai tong doi kon hakolong. Iman parjolo. Na paduahon ahado na bui buat tota sian parukilon di panurirang Jeremia. Di johon di batado tu kita asa tabaranihon, asa margugu kita pasahatpon kata ni di bata. Lumobi picang-picang sian di bata tu keluarga ta sendiri. Tu si sohot, tu tondong, tu aliarita sendiri. Jalan marukil lo kita, molo ikon pasahatot ta, berita penghukuman siang debata, tu berita sendiri, ima tu keluarga ta sendiri. Jaledo na niulahon si Jeremia. Ala di pasahat si Jeremia picang-picang debata tu bangsona sendiri, ala ni Roma pangisi ni kutana mando, naso jadi beho manurira di bagasan koar di Jakuba. Diorai keluargana tondongna dongan nasakuta si Jeremia pasahaton hata di dibata alamaralo tu rohana sida hata di dibatai di sada sisi di jogon kita asa kolong rohata tu keluarga ta tu si sohot ta ale di paimot kita naso jadi umbalga naso jadi kumolong naso jadi umpos rohata mida keluarga ta asa mida Jakuba uluatta do keluarga ta hakolongatta do keluarga ta alai manang BHP naso jadi lebih tunduk umolo rohata si tu keluarga ta asa siang tu debata sapiri somalna dang maralo tonani keluarga tu tonani debata somalna dang maralo sadalam do paretani ama paretani ina asasian paretani debata ala sebagian besar na toras ama manang ina di paretahon do na umbu na api tulomoni rohani debata ale molo sadatiki maribbar marasi maralo tonani debata tu tonani keluarga tu tonani si soho manang soho dia te ikon humolong ikon unduk kita tu debata asa tu jolma jal disido paru kilon ni si Jeremia nombalga disido paru kilon na nombalga jala sudido jolma
dangadong na umborat dumugdog alamatta, dangadong no pait alamatta, moloy kon marukil makita maralohon keluarga ta sendiri. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Panuriran Jeremia dihasuguhun keluarga sendiri ala hot ibana pasahaton hatani di bata tu keluarga nai. Jala kita be adondo kemungkinan na molo tak pasangat nasi tong tu keluarga ta tu si alialeta tu tondota tu pangisi ni kutak ta sendiri buido kita alamata songon panuriran Jeremia jadi marukil kita. Kurian itu hatta ali dangadong dalam na asing, dangadong dalam na asing. Holong doro hatta tu keluarga ta jala ikon matse holong doro hatta tu keluarga ta. Alai manang songo dia pe ikon humolong doro hatta tu Jahuba tu di bata. Kurian itu hatta umura do kita paingoton joma naso apala tadada. Moladong joma naso apala tadada umura do kita mamicangi. Ali dangadong nomborak sian mamicang keluarga sendiri, mamicang dongan sendiri, mamicang tontong sendiri. Molo nunga matse sorokot kita tu sadahala naboratan mamicang. Jala ido na niulakon panurian Jeremia, jala alami demi marukil maibana. Molo ikon manaon, ikon mangai, ikon menderita marukil kita ala tak pasangat kata kasih tongan tu keluarga ta, tu tondota, tu sisohota, tu aka alialeta. Tajalomei di bagasan ias, di bagasan lidang niroha ala nunga parjolo panuriran Jeremia mengalami jala Tuhan Yesus sendiri pe nunga parjolo mengalami sisohode. Napa tuluho? Ano buat kota siang kisah panuriran Jeremia dijogon di bata do kita asa potong kita marukil jala potong kita ulu makotho keluarga ta lau tu hadingkan di bagasan seret niroha, di bagasan ias niroha. Secara umum dan bui dari dingkan sendiri keluarga ta jala dakolan keluarga ta gereja ta pedang bui dingkan sendiri tu pasar diri. Sebagian besar kebaikan keluarga harus diperjuangkan bahkan dengan pengorbanan. Tidak mungkin keluarga kita langsung sejahtera tanpa perjuangan, tanpa pengorbanan. Dan kita dipanggil untuk berjuang, untuk berkorban demi anak-anak, demi keluarga supaya mereka baik, dan kita melakukannya dengan ikhlas dan rendah hati. Termasuk di ngulu parkuriope di Jogor dodo kita bahwa kita tidak bisa serta-merta secara otomatis menjadi baik, tetap juga dibutuhkan perjuangan dan pengorbanan. Salah satu pengorbanan di kita, kurang nyaman kita, saliling di tendaon kita. Nunga berusaha panitia pembangunan sadinggan-dinggan najal tadok do mau liate kunasida nang pe parlape-lapeak kita. Ale tong do sonang, ale kurang nyaman do tong, apalagi soal perparkiran. Tarajumi may somon pengorbanan yang diperlukan untuk gereja yang jauh lebih baik. Dan dalam kehidupan keluarga begitu banyak perjuangan dan pengorbanan yang harus kita lakukan supaya semua baik. Termasuk berjuang dan berkorban mendidik anak-anak kita supaya pada akhirnya nanti sesudah besar mereka tetap setia kepada firman Tuhan. Amin. Mau lihat tema Tuhan usong bahok kami tuho dijulkon hodo tu kami mariti jamita sadario asa toktong Tuhan kuhaholongi kami keluarga nami si sohot nami muda daging nami sendiri kuhamalepeok kami may Tuhan keluarga nanilekon mo Tuhan songon sada si lehon-lehon mo nombal ga Tuhan asa adong Tuhan namandongani kami galung ari asa toktong Tuhan adong naradi manupahi mandongani mangurubi kami ujalo kami ma Tuhan keluarga nami i songon silehon-lehonmu
alani ajari mahami asa toktong kusariho kami, asa toktong Tuhan kuramoti kami, kujagaho kami Tuhan, keluarga nganilehom Tuhan. Ale dijuhon jamita sadariodo tu ganup kami Tuhan, asa hubarani hok kami Tuhan, mandok nasitong tu diri nami sadiri, tu sisohot, tu keluarga, tu yanakon, tu natoras, tu hahaanggi nami, iboto nami. Jalo boto kami do Tuhan, maksay duk-duk do Tuhan, sifata bakol do kami Tuhan, mandok nasitong tu diri nami sadiri. Alani Tuhan mangido mahami tuho leko maton bini tu ganup kami. Asa ibana na patauhon, ibana na mangalihon habaranion tu kami. Molo perlu Tuhan mamicang diri nami sadiri, mamicang sisohot keluarga nami sadiri. Asa hot Tuhan marhapor siaw tuho mardalam di bagasan hatam nabadiai. Ali di batamam namai. Molo disada tiki marsalisi kami dohot sisohot, dohot tondong, dohot ali-ali nami sadiri. Apuli rohanami. Padami toktong pakilalan nami. Jalalehon ma Tuhan dihami Tuhan habaranion lau mangido hasesani dosa nang mangalehon hasesani dosa tu sisohot tu diri nami tu keluarga nami sadiri. Alili batama nami dijohon jamita sadarior do Tuhami Tuhan asahu parata kami Tuhan, semangat nami berjuang, semangat nami mamorsan makokok keluarga nami asa dinggan Tuhan. Ajar-ajari mahami Tuhan manugu-nugu aka anakon na pinomehonmu Tuhan. Ajari kami Tuhan maka holongi sudi nani lehonmu Tuhan. Gudang si panidon nami Tuhan. Secara khusus upasa kami mapuji-pujian dohot hamole teon di rohanami. Ala dilehoko Tuhan Tuhan par lape-lapeano jadi inganan nami marsomba sementara saliling di pauli-uli bagas joron Tuhan. Pasu-pasu ma ingananon, inganan nami mamuji martangian dohor mananihon hatam nabadiari. Pasu-pasu Tuhan sudi ulaon pembangunan di bagas jorong. Padao parmanaan, padao abad-abad siap kami. Asa hatot Tuhan jong-jong bagas joroni. Mar surat-surat marlas niroha kami Tuhan memuji goarmu nabadiai. Gudang si panidon nami Tuhan. Saluhun bulu nami siap hari, akta pandaraman nami usaha nami. Tiga-tiga nami, parkarejuan nami, pasu-pasu mai Tuhan. Asa marpar duwe, asa langgodang na bui patuon nami, lo manupati kuria. Di bagasan guarni Yesus Kristus, jaloma taniang nami. Amin. Tapasahat mga piliata, tuhut marek de makita.